Na dnu planine nalazi se kilometrima duga vulkanska peščana plaža okružena sa oko 610 metara stena, na kojima se nalazi gusta kišna šuma. Ako vam to ne oduzme dah, na južnom delu plaže možete videti vodopad koji se probija kroz stene, do kojeg se može stići preko malih putića duž obale. Broj 9. Matira Beach, Bora Bora. Matira je možda najpoznatija plaža na Tahitiju, i to sa razlogom. Kilometar dugačka plaža kojom se proteže pesak u obliku svilenkasto belog praha i spušta se lagano u plitkoj smaragdnoj laguni, a podržana debelom zavesom palmi i tropskog rastinja. Matira je jedina plaža na Bora Bori koja je otvorena za javnost, pa nećete morati da plaćate skupe hotele da biste uživali u čarima ovog raja na zemlji. Broj 8. Blue Beach, Porto Riko. Ako ste ljubitelj dugih šetnji po plaži sa kristalno čistom vodom koju krasi 1000 nijansi plave, onda je Blue Beach pravo mesto za vas. Krenuvši od zapadne strane, boja se prelama od duboke tirkizne sa teget tonovima na horizontu. Kada krenete dalje ka istočnoj strani, boje postaju svetlije. Dok stignete do kraja, voda je toliko bistra da je skoro providna kao staklo. Blue Beach je 2013. godine proglašena jednom od 25 najlepših plaža Kariba. Broj 7. Ipanema Beach, Rio de Janeiro. Ipanema Beach je poznata po svom velikom razvoju i društvenom životu. Dve planine, zvane Dois Irmãos, u prevodu dva brata, uzdižu se na zapadnom kraju plaže koja je podeljena u segmente. Pivo se može kupiti posvudo, kao i tradicionalna kahaka. Svuda možete naići na grupe ljudi koji igraju fudbal i odbojku na pesku. Voda varira u zavisnosti od dana i vremena, od svetlo plave do pomalo mračno zelene posle obilnih kiša. Travel Channel je uvrstio ovu plažu u listu najseksi plaža na svetu. Broj 6. Sunset Beach, Havaji. Jedna od najpoznatijih plaža za surfovanje. Takmičenja u surfovanju se održavaju samo zimi, iz razloga jer leti je voda toliko mirna da imate utisak kao da ste na jezeru. Sunset Beach se smatra opasnim mestom za surfovanje, pa se ne preporučuje početnicima koji bi se uprobali u ovom sportu. Osim surfovanja, možete uživati u zalascima sunca po kojima je ova plaža i dobila ime. Broj 5. Honopu Beach, Kauai. Poznatija kao Cathedral Beach, kao i Waipio Valley, do Honopu plaže je veoma teško doći. Nemoguće je doći do nje osim sa plovilom ili od susedne Kalala u plaže od koje biste morali da plivate 1/4 kilometara. Ali sav taj trud se isplati. Tamo vas čeka peščana plaža boje kumina zagrađena stenama sa krivenim vegetacijom i većinom vremena nema ni jednog čoveka na vidiku. Honopu Beach se koristilo za snimanje filmova kao što su 7 dana, 7 noći i King Kong. Broj 4. Anselaccio, Sejšeli. Anselaccio, na severozapadu ostrva Praslin, je poznata kao najlepša plaža na Sejšelima i jedna je od najfotografisanijih plaža na svetu. Anselaccio je duga i široka plaža sa baršunastim peskom, kristalno plavom vodom, palmama koje se njišu i lisnatim takama drvećem. Na sve to, njen prizor je dopunjen granitnim stenama sa obe strane. Broj 3. Ostrvo Pansi, Bazaroto arhipelaga. Grupa od 6 ostrva, od kojih su samo 4 naseljena, ostavit će vas bez daha. Ostrvo Pansi je poznato po svom baru na plaži koji možete da iznajmite radi privatnog ručka ili večere. Takođe, ostrvo Pansi je poznato i po medenom mesecu, koji možete da provedete sa svojim partnerkom ili partnerom, uz predivne prizore koje ovo mesto pruža. Broj 2. Honokalani Beach, Havaji. Sa svojom crnom obalom, lapis lazuli kamenom u vodi i debelom vegetacijom koja podsjeća na džunglu, Honokalani Beach je raj za fotografe. Pored ležanja na pesku sačinjenog od sitnog šljunka iz lave, možete naići na pećine koje su se formirale na liticama lave duž obale. Ovo je divlji i netaknuti Havaji koji ne možete naći nigde drugde. Broj 1. El Nido, Filipini. Sama El Nido je dom od oko 50 belih peščanih plaža koje su postavljene oko dramatične kršnjačke formacije sa najfinijim, najbeljim peskom koji ste ikada videli. Voda je tako zaslepljujuće plava da bi Karipsko more načinilo mutno, a zalazak sunca, pa zalazak bi vas očarao do te mere da biste se zaljubili na prvi pogled.